Si joga no Fox. Tem aí, ó. Agora me mostra como. Não vou ter nem modo, amigo. Corre a caneta. Meu Deus, não sabe sobre o meu. Cresce no item. Ai, trago. Tá ali, trago. E ó, corre essa meu vídeo. Io vado che mi sono perfetti in tallare aiva. Io perfetti. Ai ai te che perfetti. Io super strano, mi sono visto. Sto solo scorso il pro. Lo risolverà. Oh io. Ya. Oppa, che mi ha fatto letto. Se ne è. Io jatkamme. Io jatkamme, jatkamme, jatkamme. Seekord ma teen talle niukse löögi ära, et halb hakkab. Ai tuli, ai jupliet. Kossa nuga, teen talle niukse puristuse, siis ei kyllä puristu. Aga jah. Purustusta. Nortaks. Võtame nüüd endale uue relva. Mis on väga nagu nice, ma ütlen. Ja poi. No ma olen nagu fighter fight. On ju olen. Fighter fight. Okei. Lähme. Match. Round one. Teeme ära. Ma ütlesin, et see on uued relvad. Fight! Jobhüüd! Relv käest! Oheed jälle peadjaks! Ja läheb oh! Ja tehtud! Shandoffi võit! Siia Shandoff läks ilusti. Viimane, teeme selle viimaseks. Järgmine võtta vartel, ma üks vartel. Oi, kakki. Shit. Ma ei ole kunagi nii ilusat teinud. Oh, ilus! Jälle headshot! Perfect! Ta ei teinud mulle tämmi. Ta ei teinud mulle põhimmi. Tämmi. Perfect! Teeme selle ka juba. Fight! Joo, fight! Läks! Fight! Joo, fight! Ui! Ui!
Ihr folgt, ihr folgt. Nee, jetzt immer nicht. Ihr folgt. Jonas. Ja. Man braucht den Hart. Ja, Jonas. Video tehtud, aga lõpetame tänase video kohe ära. Aga lõpetame ka ära. Head aega, proovin edasi ilusti teha. Tegelikult, ärme veel lõpetame. Ma ei ole nii nagu halb. Ma olen muidu hea. Ma lasin seal rämedaks. Ja olen teinud ka YouTube videosid. Oi, see oli verd lendas. Ai, tagumikku. Kas ta tõi mulle lõpp? Tehtud. Ma arvan, et järgmine teeb mulle ära. Iga ta nii lull ka ei ole. Oi, see mõju ka mind on tugev. Ei, teeme edasi vabuga. Teeme enne seda kohta, vaatame. Aga lõpetame. Ka lõpetame. Jõud aega.